Salibonani. Hawu kade abantu badanile. Salibonani. Hayi siyaphila iqembu ngabanqobi ke. Lathi sisenza njengakhona lokho nje saqala senze kancane. Njengoba abantu sithe sibabingelela lathi benza kancane. So lathi sisenza kancane. Njengakhona lokho. Bayimbayi sokusenziwa kakhulu lathi sisenza kakhulu. Sijayele ukuthi masiqala nje sike siqale sihlabele ingoma yenkonzo kaWani bese singena kokunye. Vele khona vele khona awuswe emandulo lalamhlose khona vele khona emandulo lalamhlose khona Jesu igama lakhe uJesu igama lakhe lalamhlose asiqobela vele siqobela thina vele siqobela emandulo lalamhlose asiqobela uJesu igama lakhe uJesu igama lakhe lalamhlose asiqobela yikho sithi thina Wanyama, uye, wanyama, yomte, wanyama, okachun, wanyama, uyingu, wanyama, yomte, wanyama, okachun, wanyama, wanyama, wayevele khona uqala, wanyama, wayekhona, wanyama, uqala, wanyama, wanyama, wayekhona, wanyama, hawuswe, wayekhona, wanyama, wayekhona, wanyama, wayekhona, wanyama, wayekhona, wanyama, wanyama, wayekhona, Jesu wanyama kema wanyama Jesu wanyama kema wanyama Jesu wanyama kema wanyama hausu wanyama wanyama wayevele kone utala wanyama wayekona wanyama utala wanyama hausu wanyama wayekona wanyama hausu wanyama wanyama wayekona wanyama Jesu wanyama kema wanyama hausu wanyama Emma, wanyama, chula, lila, wanyama, tula, wanyama, house, wanyama, Emma, wanyama, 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 zidi, wanyama, Satan, Sakul, wanyama, Satan, wanyama, Sakule, Satan, wanyama, Sakul, wanyama, Satan, wanyama, house, Satan, wanyama, Satan, wanyama, Satan, wanyama, Sakule, Satan, wanyama, Satan, wanyama, siyakhula wanyama hawuswe wanyama siyakhula wanyama siyakhula wanyama siyakhula wanyama siyakhula wanyama abawe wanyama usasulu wanyama sastan wanyama kuweba wanyama siyakhula wanyama siyakhula wanyama Yiko City amen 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 Amen, amen, city, amen, amen, oh, amen, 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 oh, amen, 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 oh, amen, amen, city, amen, oh, amen, Mama wetu wasazulu alituja sema mala so wamema use yano yako menzi Jema sezu Jema sezu Estela Jema wala tesma tetele Asige asige buli
usikhululeke usuku wakho Nkosi Sabonga lisesekhona sitheke siqale sikhuleke sitheke siqale sikhuleke hayi ngiyabona umthandazo wenkosi uzwakela abawaziyo bawuzwila ngithi bawuzwila baba wethu osezulwini malithunyiswa igama lakho nguye kade simenza Himbuke ngomculo wabomkhulu Himbuke ngomculo wabomkhulu Lethu angeke siwuyeke Thina angeke siwulahle Lisesekhona Alright-ke iqembu leli ngabanqobi kuthiwa imbube lomculo So sikhuluma ngawo kwathi sithi Lomculo wabokhulu labokhokho bethu Thina ngeke siwuyeke Kake sithi thina Himbuke ngomculo wabomkhulu Himbuke ngomculo wabomkhulu angeke siwuyeke thina angeke siwulahle Hallelane emhlabeni Himbuke ngomculo wabomkhulu angeke siwuyeke thina angeke siwulahle Hallelane emhlabeni Himbuke ngomculo wabomkhulu angeke siwuyeke thina angeke siwulahle Hallelane emhlabeni Himbuke ngomculo wabomkhulu angeke siwuyeke thina angeke siwulahle Bakhona abantu sithi dlondlo bala hawuzwe dlondlo bala mculo khula isiko lakithi leli isiko lakithi ngeke sililahle thina ngeke sivame life lisiko lakithi Dlondlobala mculo wembubu Dlondlobala ukhule njalo Dlondlobala mculo wembubu Dlondlobala ukhule njalo Dlondlobala mculo wembubu Dlondlobala ukhule njalo Mculo wabadala Dlondlobala ukhule ngesawi usibala mculo wembubu Dlondlobala ukhule njalo Mculo wabadala Dlondlobala ukhule ngesawi usibala mculo wembubu Dlondlobala ukhule mculo
Libashayela izandla basibonisa umculo wembubi basibonisa izandla basibonisa umculo wembubi abadala izandla abadala umculo wembubi basibonisa izandla basibonisa umculo wembubi basibonisa izandla basibonisa umculo wembubi basibonisa umculo wembubi basibonisa izandla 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 basibonisa umculo wembubi special is on, special is on, special is on, Yes, siyabonga bafana. Hayi nami ngicela ishayela izandla madoda. Nami ke ngigide kawana sambeni. Shayela izandla. Wasiphosa umculo wembubi. Shayela izandla. Wasiphosa umculo wembubi. Yes. Yeah, hayi siyabonga madoda. Before liphuma abanqobi, ngisacela ukukhulumisana lana. Madoda kithi into eliyenzayo emnandi kakhulu. Siyitshorotho. Mbonani into ezinje siyazidinga. That's why bengithe kubathana ngabe siwenza every weekend abathana bathi ngathi hayi iyagcina ngasa concentrate esikolweni. Kodwa kwizinto okunje siyakudinga. Abanqobi batholakala kuphi bona? Abanqobi nje kwathe ngenxa yomsebenzi sikobulawayo ngenxa yomsebenzi bathi ke thina suka khona befusini khona apha ngemva kuyisenta. Okay, ngaba khona becholojo. Yes. Siyabonga kakhulu kubantu basecholojo abachaya into emnandi ngale ndlela. Kuma social endlings angithi lamalanga liyakwazi ukuthi umculo wethu lo uhamba via into zesikhiwo. Angithi kuma social endlings lewapha ama page abafuna ukujoina kumbe abalikeayo abasubscribeayo likuphi majita social sitholakala ku YouTube la ku TikTok uyabhala abanqobi bezitha gmail.com. Right, abanqobi bezitha gmail.com. Yazi bachana andiyababona malume wenzani? Ndiyabona malume wenzani? And after 2 years siqale event ngifuna ukubona kuyini lana nje. Umalume behleli phansi belubukela nje. Right, okhulumayo ukuthi DJ Peps umthimkhulu selingahlala phansi bafowethu. Lisazobuya futhi. Lapha bekuyisingeniso siyabonga kakhulu.
Ukhulumayo ngu-DJ Pepsi umthimkhulu isikolo sakhona lapha eJwane. Badala bami sengicela uhlelo luqhubekele phambili ngoba isikhathi ngani sesidliwe uMangoye. Ake sizwe ngabanqobi. Leli qembu ngelembuka ngithi. Yebo liqembu lembu. Lizinze ngaphi leli qembu lembuka? Leli qembu kahle kahle ngokomsebenzi lizinze likobulawayo. Ungafika kobulawayo iLuveve Best iko lapho esenzela khona ama rehearsals ethu eLuveve Youth Center lapha. Kodwa thina mdabuko wethu ke sisukele eFusini eCholo. Right ke thina kahle kahle iqembu lethu libe yikuthi sihlangane esikhulile. Omunye usuka le omunye asuke le nje ngezigaba ezehlukeneyo kodwa anda eCholotho lapha nje kuqamba eFusini ngiqamba indawo esesibest kiyo okwamanje ukuthi yikho esesihlala khona kodwa kungayisi ukuthi sikhulele lapha. So ke njengokuthi nxa sihlangana sesikhulile kuba yikuthi omunye wabedlala ngoba omunye ngokosibando omunye ngokomoya omunye ngokompofu kodwa ke kwasukusenzakala ukuthi sadibana sahlangana ngokudibana kwethu iaddress esibhalisayo kuba yikuthi ke njengo leader sesibhalisa eyakhe vele. Alright ke thina siyatholakala ku Twitter, ku Instagram sikhona, Facebook abanqobi bezitha ungikhumbuze mfowethu abanqobi bezitha @gmail.com. Alright. Thola Mhlawumbe bonela phana lishaya ingoma ngabe sokune CD kunani yini ekhona exactly ngoba thina sikhona bethatha icassette wabuya babuya iCD wabuya iUSB lensuka ingoma zifaka online yini lina elilayo mhlawumbe umuntu ebambekayo engathi hayi lokho umsebenzi wakho. thina ke njengabanqobi konke ungathi ufuna iUSB uyayithola ikhona ongeze ukufuna ukudinga siyakwenzela ngendlela ofuna ngayo. Siyabonga lathi.